Вӗрентекен, ҫурт ҫӗклекен, тухтӑр. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсене пӗр тӗллев пӗрлештерет. Ӗҫе чунтан тата нумай ҫул тӑрӑшса пурнӑҫлани. Паян правительство ҫуртӗнче Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Ӗҫчен ҫынна ӗҫ савать теҫҫӗ халӑхра. Антонина Стрункова мӗн ачаранах тухтӑр пулса ҫынсене сыватма ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ. 30 ҫула яхӑн вӑл медицина тытӑмӗнче тӑрӑшать. Паян вара Антонина Геннадьевна шурӑ халата хитре костюмпа улӑштарнӑ. Ун кӑкӑрӗ ҫине Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята ҫирӗплетекен паллӑ ҫакса ячӗҫ. Ҫак награда пулнипе пит савӑнатӑп ӗнтӗ. Мана вӑл ӗнтӗ малашне те тата лайӑхрах ӗҫлеме хаваслантарса пырӗ тесе шутлатӑп. Чирлӗ ҫынсем хӑйсем туйман япаласене те шыраса куратпӑр хӑш чухне. Вӗсене маларах выявлять туса эпир вӗсене маларах ӗнтӗ осложненисем ан пултӑрччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Пӗрисем ҫын сывлӑхне упраҫҫӗ пулсан, Анатолий Касьянов ҫутҫанталӑк ӳпкине, вӑрмана сыхлать. Вӑрман хуҫалӑхӗнче 36 ҫул тӑрӑшать вӑл. Ку ӗҫре чи пӗлтерӗшли – кирек мӗнле ҫанталӑкра та вӑрманта ӗҫлеме пултарни тет. Вӑрман, таса сывлӑш, мӗнсем, халӑх обществӑпа ӗҫлетпӗр майӗпен. Юрать государство республикӑна та пире пулӑшу параҫҫӗ. Ҫав пушар хыҫҫӑн питӗ пулӑшу параҫҫӗ, техниксем пама пуҫларӗҫ, пачӗҫ база. Ну, пушартан сыхлатпӑр. Кунта килнисен паян пысӑк уяв. Республика Пуҫлӑхӗн аллинчен 30 ҫын ытла патшалӑх наградине тивӗҫрӗ. Вӗсенчен кашнийӗ Чӑваш Ен аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Ӗҫчен пулнине пула пултаруллӑ, маттур, ырӑ ӗҫсем йӗркеллӗ, лайӑх, таса чунпа, чыспа тунипе тивӗҫлӗ пултӑр. Мӗншӗн ку сӑмахсене калатӑп? Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш Республики, Шупашкар пирӗн столица аталанса пырасси хитререн те хитре пултӑр тесе шутлатпӑр пулсассӑн, вӑл пулать ҫавӑн чухне сирӗн пек ҫынсем ӗҫленӗ пирки. Вера Астрова вара сайра тӗл пулакан ӗҫре тӑрӑшать. Куҫ ҫинче операци тумалли хатӗрсем, йӗпсем туса кӑларать вӑл. Ӗҫне кура хисепӗ. Паянтан Вера Леонидовна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ промышленноҫ ӗҫченӗ. Пирӗн ӗҫ питӗ яваплӑ. Микроскопсемпе ӗҫлетпӗр. Питӗ тимлӗн ӗҫлемелле, васкамасӑр, тимлӗн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.